zajednicu. Cena struje neće biti uvećana tokom iduće 2 godine, rekao je ministar za infrastrukturu i energetiku Milutin Mrkonjić. Mrkonjić je najavio i da će vlada Srbije priprema da ograniči cene nafte i naftnih prerađevina, ograničavajući marže kao što je to učinila sa cenama osnovnih životnih namirnica. Mrkonjić je potvrdio da postoji takva namera vlade, ali nije saopštio nikakve druge detalje o tome. A gorivo je od juče skuplje i na pumpama za 2 do 3 dinara po litru. Obrazloženje je povećanje troškova nabavke derivata i poskupljenje sirove naftne izazvane krizom u Iranu. Svaki vozač u Srbiji će se presabrati i reći da silne pare toči u svoj rezervoar. I neće slagati, samo prošle godine gorivo je u proseku poskupelo 20%. Nemam komentara. Stvarno nemam. To više ne ide na dobro. Nemamo para. Država uzima velike akcize i to je to. Dokle će? Ja za mojih 40 godina nisam zapamtio pojeftinjenje neko. Samo poskupljenje i poskupljenje. Manje ćemo voziti. Dovešće nas izgleda u red da idemo peške. Da je nezaustavljiv rast cena derivata udar na budžet građana znaju i vlasnici benzinskih stanica. Svesni su da će sve manje i manje automobila brojati ispred svojih aparata, ali prognoze su crnje i od preskupih naftnih derivata. Barel bi mogao da košta i 200 dinara. Evropa pravi rezerve i planove, što jedino ostaje i Srbiji. To je svetska cena, svetska berza. Jedino što mi možemo da uradimo da vidimo da se naša vlada dogovori sa NIS-om oko one sirove nafte koja se eventualno crpi sa naših crpnih polja. Kakve su šanse za to ako je crno zlato zlata vredno državnom budžetu? Kad točite litar goriva, u stvari točite 4 decilitra benzina i 6 decilitra državne potrošnje. Od goriva se jednostavno lako naplate akcize i puni državni budžet. Već ste navikli da će, ako je danas vest poskupljenje goriva, sutra biti vest poskupljenje hleba. Sa druge strane, za utehu, od januara nismo zemlja sa najskupljim gorivom u Evropi, ako to može da uteši bilo koga. Milana Petković, televizija Pink. To nije kraj poskupljenjima. Zbog ledene zime stradale su plastenici, pa će povrće biti znatno skuplje nego prošle godine. Povrtari procenjuju da su im sneg i ledene temperature uništile preko 50% mladog povrća, a da nije malo ni onih kojima je sve uništeno.